naluoy ko ba. Kinasigitawan siya og pakiluoy na ko og tan-aw atong duolon. Tanawa siya. Kay ngano man pud gud imong gikuan ang pagkaon ni Dada? Imo man gupong gikaon. Ngano man pud imong gikaon? Ya karon magpa Oy. Iyang gikuan akong kamot oh. Come on. Istorya ta. Nga naman imong gikaon ang pagkaon ni Dada? Nga naman imong manggikaon? Imo manggikaon ang sudan ni Dada? Gusto ta gani yung kakadapion? Para makahibaw ka nga sadaan ka? Para makahibaw ka ba nga sadaan ka? Na kay nahimong sala. Yeah. Luoy kay imong Dada. Pay pagkaon. Okay. Okay. Hello. Kaya, magpaluoy-luoy dayon kay ikaw pa'y sadaan. Ikaw pa'y magpaluoy-luoy ni Mama. Salig ka da kay Jesus. Salig ka lang da. Naaman kay daghang pagkaon. Naa pa kay kuan oh. Jesus. Wala'y pagkaon oh. Wala. Abdi kaayo ka og pagkaon da. Abdi kaayo ka og pagkaon. Busog wa na ta kay kaon kay busog ka naman di ay sa sud-ani Dada nimo. Busog ka naman di ay. Pastila pa nimo. Sama na. Maligo ta sa kuan ha. Merkulis or Huwebes. Manglimpyo ta sa guwa. Mambay unta kag mutabang kag limpyo. Idagdaganon man ka sa limpyo. Kaya imong tain nas palibot. Uy. Love na nang gihapon na ni Mama. Bisag nakasala. Ilahab na lang nagihapon. Bisag sadaan. Okay, salamat pag gihapon. Namo baho lagi ni imong kuan. Man namo gihipos, pero dapat dili pug kamo kat didto kay dili man to nimo pagkaon. Dili ka mamati, kana imong bugan karon. Kaya paluoy-luoy, pitok-pitok iyang mata. Take wait. Oh. Anida.